Wah iya, urang latihan nembak bola deh. Siap, pelatih. Akurasinya duaan, kurang bagus. Sukuna kok Raden kabehan. Siap, pelatih siap. Pelatih. Nah Bejo, si biasa jaga gawang. Oke. Terus, Kang Mehmet jadi naon? Atuh yang jadi pelatihnya, Benjo. Nya. Tapi Kang Mehmet mah kurang pantas jadi pelatih. Pantasnya jadi naon kita masih Memet. Kang Mehmet mah pantasnya jadi gigolo. Atas ya, cuma dari si Benjo. Ngeri Kang Mehmet. Ih. Ya teh ya ngomong lama seret bae. Emang lagi, aing mah cocok Jo jadi pelatih. Cocokna jadi model iklan tak main ge. Oh sih, Kang Mehmet cocok. Oh kan? Oh, tapi jadi iklan sampo. Iklan sampo naon, Jo? Iklan sampo monyet. Ih, Benjo. Kang Mehmet jadi monyet. Karam jadasnya, ha. Geus berani tah Benjo ngadek aing. Hampura Kang Mehmet, hampura. Lalagaan tuh mah. Ih. Tapi cocok sih si Memet jadi monyet nah. Oh, Met, bari kita nya. Memet, kesian gerak praktek Met. Ampun keramas. Karam jadasnya.